Halo semuanya, kembali lagi di Frag Gaming Store Channel bersama Jujur di sini, dan kali ini aku akan membahas dua buah mechanical keyboard yang ada di depanku saat ini. Ini adalah mechanical keyboard dari brand Adjust dan keduanya ini merupakan dari satu series yang sama, hanya saja tipe yang berbeda, dan perbedaannya itu menurutku tidak begitu besar, dan mungkin perbedaan tersebut bisa menjadi salah satu faktor pilihan kalian juga nih dari kedua keyboard yang satu ini. Simak terus reviewnya sampai selesai. Oke, keyboard yang akan aku bahas di video kali ini adalah dari Adjust, dan ini adalah Adjust AK870 series. Yang mana akan kita bahas di sini ada dua keyboard, yaitu series yang biasa, Adjust AK870 biasa, dan juga Adjust AK870 SC. Yang mana untuk perbedaannya ini, di seri SC itu ada LED screen plus knopnya, sedangkan untuk varian yang biasa di sini tidak ada LED screen plus knopnya. Dan juga untuk varian warnanya pun yang diberikan oleh Adjust pun juga berbeda ya untuk seri SC dan juga seri biasanya ini. Untuk Adjust AK870 SC ada 3 varian warna, yaitu The Foxy, Sage, dan juga Green Tea. Sedangkan untuk Adjust AK870 biasa ada 2 varian warna, yakni The Foxy dan juga Starry Night. Jadi persamaannya itu ada di varian warna The Foxy-nya saja. Sebelum kita mulai bahas keyboardnya secara lengkap, coba kita intip dulu apa saja isi packaging pembeliannya nih. Kita mulai dulu dari isinya yang sama nih. Di kedua keyboard ini kita diberikan sebuah kabel USB Type-C to USB Type-A. Lalu kita juga mendapatkan sebuah keycap puller dan juga switch puller nih yang menjadi satu. Dan terakhir ada buku manual dari keyboard yang satu ini. Lalu untuk seri SC di sini kita juga diberikan keycaps tambahan, yaitu tombol print, pause, dan scroll, dan juga ada 3 switch tambahan nih. Kalau aku lihat sih keycaps ini merupakan bagian dari layout yang hilang karena adanya layar LED dan knob tersebut. Oke, itu dia isi packagingnya. Memang perbedaannya tidak begitu terlalu berbeda ya. Emang sangat mirip sekali, karena memang dari kedua keyboard ini perbedaannya hanya sedikit saja. Jadi di video kali ini pun kita juga akan membahas ya ini seperti satu kesatuan lah untuk dari kedua keyboard yang satu ini. Kita mulai dulu dari tampilan dan layout yang diberikan dari keyboard ini nih. Kalau melihat tampilan dan layout yang diberikan, AK870 ini memberikan tampilan yang sangat menarik nih. Perbedaan varian warna itu tidak hanya ada di keycapsnya saja, tapi sampai di body-bodinya juga. Seperti yang kalian dapat lihat di sini, untuk varian warna Green Tea pada AK870 SC ini memiliki kombinasi warna orange muda yang pastel. Dari sisi bodinya pun juga, lalu top shellnya pun juga, dan warnanya itu terkesan vintage gitulah untuk yang Green Tea ini. Apalagi keycapsnya sendiri juga memberikan warna yang menarik. Dan juga aksen hijau green tea pada escape, space, dan enternya pun juga bagus sekali nih. Lalu kalau dari varian warna yang The Foxy ini ya di AK870 biasa ini pun juga bagus sekali. Perpaduan warna pastel ungu dan putih di keyboard ini sangatlah bagus. Sangat menyatu sekali, seakan-akan ada hamparan bunga lavender lah di keyboard kalian. Perpaduan warna biru muda pastelnya pun juga bagus nih di aksen keycapsnya. Kedua keyboard ini menggunakan layout 10 keyless nih, dengan perbedaan kecil yaitu ada pada LED screen dan knob yang ada di versi SC. LED screen tersebut bisa kalian gunakan untuk melihat jam, tanggal, kondisi baterai keyboard, lalu juga bisa menampilkan animasi GIF favorit kalian. Dan kalau memang kalian merasa tidak perlu adanya fitur LED screen tersebut, tidak ada salahnya untuk kalian mengambil versi yang biasa saja, karena memang perbedaannya hanya ada di situ saja. Selain itu, kalau kita melihat ke bagian bawah keyboard ini, kita menemukan aksen visual yang menarik nih. Kalau biasanya itu keyboard-keyboard mahal itu memberikan aksen pemberat dengan brush plate atau plate apapun itu yang berat itu, namun di sini memang tidak menggunakan pemberat sama sekali, namun dia memberikan aksen visual yang menarik dari desain grafis yang menarik nih. Dan itu pun juga akan berbeda setiap varian warna yang kamu pilih. Jadi nggak sekedar branding Adjust doang untuk di bagian bawahnya. Aksen yang menarik lah, finishing yang bagus. Dan juga untuk switch mode koneksinya ini bisa kita temukan di bagian belakang. Ada satu section khusus di sini yang isinya ada Type-C port untuk charging atau mode kabel, lalu switch 3 mode koneksi ya, mulai dari 2.4G, kabel, dan juga Bluetooth mode sampai 3 device.
lalu switch mode Windows or Mac, dan juga ada storage khusus untuk 2.4G dongle-nya. Secara build quality dari kedua keyboard ini sudah sangatlah bagus sekali nih. Mulai dari beratnya sendiri, untuk keyboard ini ada di angka 940 gram, yaitu lumayan berat sekali untuk keyboard TKL. Dan juga finishing bodinya pun rapi semua dan tidak ada kesan ringkih dari kedua keyboard ini. Lalu bagaimana dengan fitur-fitur lainnya? Kita mulai dulu dari keycaps yang diberikan dari kedua keyboard ini nih. Seperti tadi yang aku bahas, warna dari keycapsnya sendiri sudah sangatlah menarik. Lalu untuk kedua keyboard ini pun keycapsnya menggunakan bahan PBD double shot yang udah bagus banget nih. Mulai dari ketebalannya, kualitas printingnya, lalu juga aku suka dengan font yang digunakan. Walaupun mungkin akan ada minus nih bagi kalian kalau kalian tidak suka ada printing function shortcutnya. Namun menurutku di sini function shortcutnya itu tidak begitu mencolok ya, karena memang warna lainnya itu lebih mencolok dibandingkan printing function shortcut tersebut. Jadi menurutku tidak begitu noticeable lah. Lalu switchnya sendiri di sini switchnya menggunakan manufacturing dari Adjust langsung ya, yang mana ada beberapa pilihan juga dari switch yang diberikan untuk kedua keyboard ini, seperti ada Jasmine switch, lalu Maillard switch, Yasin switch, Flying Fish switch, dan juga Gift switch, dan semuanya itu merupakan linear switch. Perbedaannya hanya ada di spesifikasi detailnya saja. Untuk keyboard yang kita tes di sini untuk versi SC menggunakan Jasmine switch ini dengan actuation force 57 gram dan juga total travel 3,2 mm. Untuk versi biasa di sini kita mendapatkan versi Gift switch dengan actuation force 60 gram dan total travel 3,6 mm nih. Keduanya switchnya sudah bagus sekali dari kualitasnya. Lalu juga dengan pengalaman yang diberikan dari switchnya tersebut juga asik banget nih untuk kedua switch yang ada di mejaku saat ini. Lalu turun ke bawahnya, keyboard ini sudah menggunakan gasket mounted keyboard ya, dengan 5 layer dampening bawaan juga. Lalu plate yang digunakan juga sudah polikarbonat flex cut nih. Jadi sangat mendukung sekali dari performa gasket yang diberikan oleh kedua keyboard ini. Selain itu di sini PCB-nya sudah menggunakan hot swap 5 pin nih dan juga sudah south facing. Jadi kalian nggak perlu khawatir buat mengganti switch yang ada di keyboard ini. Pasti semua switch bisa masuk dengan aman. Nah itu dia untuk fitur-fitur yang diberikan oleh Adjust AK870 ini. Terbilang sudah sangat lengkap sekali ya, mulai dari triple connection, desainnya pun sangat menarik, hot swappable switch, lalu juga sudah PCB 5 pin south facing, dan juga gasket mount yang berkualitas. Mungkin yang kurang itu hanyalah softwarenya saja. Di sini kedua keyboard ini belum support dengan software QMK atau VIA nih bagi kalian yang suka dengan software tersebut. Namun untuk software bawaannya pun juga sudah cukup bagus sih. Bisa mengatur custom tombol, lalu makro, dan untuk seri SC tentu bisa kita gunakan juga untuk mengatur animasi LED screen-nya juga. Lalu bagaimana dengan pengalaman penggunaan yang diberikan dari kedua keyboard ini? Dari pengalaman penggunaannya pun menurutku sudah sangat awesome sekali. Keyboard ini tidak hanya nyaman, namun satisfying to hear juga nih. Despite dari kedua keyboard ini berbeda switchnya, performa dari konstruksi keycaps, lalu gasket mount yang diberikan juga sudah sangat bagus sekali. Untuk yang menggunakan Jasmine switch ini ya di seri SC ini feelingnya empuk dan ringan. Cocok banget buat ngetik yang lama-lama nih. Suaranya itu lebih ke deep dan talky menurutku. Rasanya tuh asik banget lah buat ngetik lama-lama di keyboard SC yang satu ini. Lalu buat yang pakai Gift switch itu rasanya sangat ringan juga sih, tapi feelingnya tidak begitu empuk. Lebih ke flash saja saat kita tekan, seperti tidak ada hambatan sama sekali. Lalu suaranya pun lebih ke clacky, masih talky tapi tidak sedip yang menggunakan switch Jasmine tadi. Ada perbedaan kecil namun tidak begitu noticeable kalau tidak kalian rasakan sendiri. Coba deh ini kalian dengerin sendiri suara typing test dari kedua keyboard ini.
Oke, jadi gimana menurut kalian tentang Asus AK870 ini? Kalian akan pilih yang ada layar LED-nya atau kalian pilih yang biasa saja? Coba tuliskan pendapat kalian di kolom komentar. Dan kalau menurutku pribadi, aku akan memilih yang biasa saja alias tanpa layar LED karena menurutku aku tidak begitu membutuhkan estetika LED screen tersebut. Namun kalau kalian memang butuh estetika LED screen tersebut, tidak ada salahnya untuk kalian mengambil versi yang LED screen. Dan untuk harganya sendiri, untuk versi biasa alias Asus AK870 biasa ini yang tanpa LED screen dan knob itu dijual di angka 600 ribuan. Sedangkan untuk versi yang dengan knob alias Asus AK870 SC ini dijual di angka 900 ribuan. Dengan perbedaan selisih harga yang segitu, kalian bisa mendapatkan LED screen dan juga knob yang berfungsi untuk multimedia. Dan buat kalian yang sudah mempunyai kedua keyboard ini, mungkin bisa tuliskan juga pengalaman kalian di kolom komentar. Siapa tahu bisa membantu teman-teman lainnya nih. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka dan juga share ke teman-teman kalian semua. Dan juga jangan lupa subscribe ke channel kita untuk melihat video-video menarik lainnya tentang gadget gaming ataupun gadget elektronik lainnya. And as always, sampai jumpa dan jangan lupa bahagia.